الفاتحة. لجميع العلماء العاملين والأولياء العابدين والوالدين والمشايخ والمحبين والأحياء ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. لجميع المشايخ توزيع البركة والنفحات، العالم العلامة بحمد الله تعالى مولانا الشيخ محمد بن مرجان، العالم العلامة العارف بالله تعالى مولانا الشيخ صالح رحمه الله، والعالم العلامة العارف بالله تعالى مولانا الشيخ أمين الدين، ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. والسلام. Yang selanjutnya, Allah. Untuk kita semua yang hadir, mudah-mudahan kita semua yang hadir senantiasa diberikan kesehatan, diberikan Allah. Diberikan istiqomah Allah Subhanahu wa Ta'ala, terus menerus di majelis-majelis taklim, majelis-majelis zikir, majelis-majelis kebaikan. Semoga kita semua senantiasa diberikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bermanfaat Subhanahu wa Ta'ala, serta mudah-mudahan kita semua tetap mati dalam iman, mati dalam husnul khatimah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. جزاكم الله خيرا. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام عباده الذين اصطفى. رب زدنا علما، رب زدنا علما، رب زدنا علما. يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين. bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama-tama, puji beserta syukur tidak henti-hentinya tiang pelungguh sami ucapkan puji syukur nike kulenjok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo, hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami boleh hadir leq kelemaq niki tentu guna kita sama-sama tengiring pete boyaq ridho Allah, tengiring pete boyaq nilai tambahan amal ibadah. Ya, jadi sangun untuk menghadap Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi sangun untuk menempuh jalan, untuk menempuh alam-alam suahanta, tempuh alam syahadah, alam dunia mangkin. Tentu setelah nika kita akan kembali untuk mengalami yang disebut dengan alam akhirat. Allah. Alam barzakh ataupun alam-alam berikutnya, dan pada akhirnya kita akan menemui alam yang disebut dengan yaumil akhir. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dengan kehadiran tiang pelungguh sami leq kelemaq niki selalu tercatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekun dalam melaksanakan segala macam kebagusan, tekun gawe ibadah sampai akhir hayat kita dipanggil menghadap Allah dengan mendapatkan predikat, yakni mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat kita berselawat, adeq mauq bae syafaat beliau dengan syafaatul kubra, masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikir atau ucapan-ucapan saq mun tebace leq setiap selesai solat lima waktu niki, jamaah sekalian, adalah merupakan zikir untuk menyadarkan diri. Ucapan subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, masing-masing sampai sejumlah 33 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar niki termasuk bagian daripada zikir. Ucapan-ucapan niki, jamaah sekalian, lamun menurut ulama ilmu tasawuf, ye aran teparan zikir untuk menyadarkan diri. Teinget bahwa hakikat ite jari manusia balen salaq, balen lupaq, balen kekurangan segala macam. Yang segala-gala niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu saq berzikir dengan subhanallah, maha suci Allah, kita sadar bahwa yang suci adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ite selapuq panjak penuh dengan kotor, penuh dengan noda dan dosa. Maka dari itu, lamun te sadari bahwa Allah Maha Suci, Berarti Allah nu ya terima panjak harus dalam keadaan suci. Suci lahir maupun batin. Yang pun menurut Imam Ghazali, jamaah sekalian, cara tiang suciang diriq leq segala macam kotoran, baik berupa dosa maupun kotoran dan najis niki araq empat jalan. Empat jalan tiang bersih diriq. Mbe ie saq pertama, yakni mensucikan diri dari hadas dan najis. Nah, mbe taoq ente bahas masalah nike tentu dalam ilmu fikih, ilmu syariat. Yang pun tesuruh tuntut ilmu syariat, ilmu fikih, tata cara tiang bersih diriq leq najis, hadas maupun kotoran. Nu saq pertama. Saq kedua, membersihkan anggota tubuh zahir te niki karena eleq awak te niki, jamaah sekalian, araq baluq anggota awak saq wajib tebersih. Baluq anggota awak zahir niki ie ulin timbul dosa salah. Ie ulin timbul pegawean maksiat. Disebabkan karena baluq anggota tubuh tiang pelungguh sami niki secara zahir. Mbe ie saq baluq niki saq tesuruh tebersih, baik secara zahir maupun secara batin? Pertama, mata, irung, biwih, kentok, ime, nae, tian, kance kemaluan. Nah, niki baluq macem. Leq anggota awak te niki saq wajib tebersih leq tiap saat, tiap waktu. Baik karena kotor dengan noda dan dosa secara batin, maupun kotor berupa najis secara zahir. Nah, niki. Ketika anggota awak saq baluq niki berbuat kebagusan, ketika anggota awak saq baluq niki beribadah, melakukan kebagusan, maka tentu akan mendatangkan kebagusan jua, mendatangkan pahala. Semenuan jua ketika anggota awak saq baluq niki berbuat maksiat, berbuat dosa, langan saq baluq anggota awak niki tentu ia mendatangkan dosa. Dan kita termasuk dengan berdosa. Untuk nika jamaah sekalian, adeq saq dalam keadaan suci menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib tebersih anggota awak saq baluq no eleq segala macam kesalahan, segala macam kemaksiatan. Tebersih anggota awak te niki, jamaah sekalian, tentu setiap saat melalui napi. Lamun tuah gawe dosa salah, tesuruh kuat-kuat beristighfar. Mohon ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq segala macam kepelihan, segala macam noda dosa saq wah tegawe setiap saat. Lamun cara tiang bersih awak disebabkan karena hadas dan najis yang secara zahir, tentu dengan membersihkan pakai air yang suci lagi menyucikan. Nah, niki yang dikatakan oleh Imam Ghazali bahwa araq empat cara jalan untuk membersihkan diri. Terus saq ketelu, tesuruh bersih diriq eleq anggota tubuh batin unin teparan. Nah, niki. Lamun kaitan tentang ulama ilmu tasawuf, araq teparan aran anggota awak batin niki araq pituq macem. Yang disebut dengan Lataifatus Sab'ah. Latifah tujuh. Mbe ie? Latifah qalbi, kedua latifah ruhi, ketelu latifah sirri, keempat latifah khafi, kelima latifah Afaq, keenem latifah nafsun natiqah, kepituq latifah kullu jasad. Namun dengan ilmu tasawuf, ulama ilmu tarekat niki, niki ye bentuk latifah atau pituq anggota tubuh secara batin saq perlu tepersih. Latifah pituq niki semenuan juaq araq sifat solah, araq sifat lengeq. Sifat-sifat secara batin leq awak te niki endah perlu tepersih. Perlu berembe cara tesuciang. Mbe cara tesuciang lamun latifah batin saq araq leq anggota awak te niki melalui kuat-kuat tezikir. Iye siq tepersih. Lamun awak tekene najis tepersih siq aiq, lamun batin saq pituq niki tepersih melalui zikrullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dan niki cara. Ya, apa sering tiang sampaikan. Wah lengkap napi saq mun tareqang siq almarhumullah Maulana Syekh. Baik cara tepersih awak secara zahir melalui ulama-ulama, melalui kitab-kitab kajian tentang fikih. Maulana Syekh telah meninggalkan kita berupa cara tepersih batin melalui kuat-kuat zikir. Ya ampun, lamun ilmu tasawuf niki araq paran aran tarekat, hakikat, makrifat. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Istilah almarhum Maulana Syekh yang pun araq terbentuk namanya wirid khusus Nahdlatil Wathon. Leq dalam bacaan wirid-wirid niki termasuklah bagian daripada bertarekat. Dende de paranti, dende jari ahli tarekat, termasuk ahli tarekat. Kembe, karena napi saq mun de baca-baca niki termasuk kita telah bertarekat melalui zikir kepada Allah. Malam Senin kita berdoa melalui Hizib Nahdlatul Wathon. Malam Rebu kita bersyafaah dengan zikir 1000, membaca Qul Huwallahu Ahad, Suratul Ikhlas 100 kali, iye cara tepersih batin te niki. Malam Jumat kita berwirid tujuh yang serba pituq, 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 baik melalui ayat Al-Quran maupun selawat-selawat, doa-doa niki, wah lengkap wah. Almarhumullah Maulana Syekh telah meninggalkan kita berupa cara tepersih awak secara zahir melalui kitab, cara tepersih anggota awak niki secara batin melalui wirid-wirid yang ditinggalkan oleh almarhumullah Maulana Syekh. Jari napi fungsin saq aran zikir niki? Fungsin zikir niki jamaah sekalian araq telu. Pertama, menghapus dosa. Jadi araq dosa salaq saq wah tegawe, kuat-kuat tezikir, melalui zikir niki dosa salaq saq wah tegawe niki akan terhapus. Saq kedua, mengampuni dosa. Nah, menghapus dan kita diampuni segala noda dosa saq wah tegawe, baik dengan secara sengaja maupun tidak sengaja, baik secara zahir maupun batin, baik secara terang-terangan maupun secara tersembunyi. Kuat-kuat zikir. Zikir. Terus mbe endah dengan melalui zikir, ye sebab eaq ente sembuhan leq segala macam penyakit batin. Melalui zikir niki, penyakit-penyakit saq araq leq dalem ate niki sembuh, sehat, solah. Mbe ye penyakit batin? Iri, dengki, takabur, ria, sombong, hasad. Niki termasuk penyakit hati. Lamun tekuat ente tezikir, nginget jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah akan terkikis selapuq penyakit-penyakit batin saq araq leq awak teniki. Saq araq leq aten teniki. Dan niki fungsi. Saq ketelu, yakni memperbaiki segala macam yang sudah rusak dalam anggota awak tubuh niki, dalam batin teniki. Mbe kenen jamaah sekalian? Anden uiq-uiq ite bedoe sifat abot, males, abot gawe sembahyang, abot taek berjamaah, uiq-uiq girang gawe maksiat. Lamun wah kuat zikir, ingat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye syarat sebab ye telang segala macam penyakit abot niki. Uiq mule biase nini kelembang sembahyang subuh. Karena kuat dan terus berzikir, hadir di masjid untuk usbu'iyah, untuk syafaah, untuk wirid. Sedikit demi sedikit, penyakit abot saq araq di dalam batin teniki, ya lalu telang. Rajin sholat subuh, rajin berjamaah. Ye kenen untuk menyembuhkan segala macam yang rusak. Uiq-uiq gawe tesembahyang lepung lepas. Subuh tegawe, zohor telat. Zohor tepat waktu, asar wah perbutan. Perbuat perbut leq waktu asar no dateng te sholat secara berjamaah. Kadang-kadang maghrib ite ndeq taek berjamaah atau sholat berjamaah. Laguq karena terus-menerus ngingat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir niki jamaah sekalian, maka pegawean-pegawean yang sifatnya abot leq dalam aten niki lama-kelamaan ya jadi dengan bagus. Uiq-uiq maksiat doang gawe. Karena ikut terus zikir jok Allah, beristighfar. Ngoneq, ngoneq, ngoneq taon sembahyang. Ngoneq, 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 ngoneq rajin berjamaah. Nah niki, biaran memperbaiki sesuatu yang sudah rusak di dalam awak maupun batin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terus saq keempat. Saq keempat niki jamaah sekalian, tesuruh tepersiq ruh Rabbani. Nah, niki lamun kaitan tentang ruh Rabbani niki, tentu ada kaitan tentang ilmu tasawuf, ilmu tarekat, ilmu hakikat, ilmu makrifat. Mbe kenen cara ente persiq ruh Rabbani ini? Tentu dengan cara mengenal diri. Mbe kenen mengenal diri? Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tecoba usaha ngediq, teberusaha siatin ruen kebiasaan-kebiasaan saq mun tegawe uiq-uiq nyebabang ite lupa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin karena harta, mungkin karena jabatan, mungkin karena hal-hal keduniaan yang menyebabkan kita lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, temulai singkir. Yang membersihkan diri dari ruh Rabbani. Araq dengan santar sing kangen duit bande. Sampai-sampai takut mati. Ipuh khawatir menyebabkan ia lupa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karing ngabot doang, karing khawatir doang. Mbe bukti? Dendeq neman ia napi aran beramal, beribadah melalui infak, sedekah, zakat doang kadang-kadang khawatir. Nah, iya bukti. Berarti araq ruh Rabbani araq di dalam awak niki nyiken sakit. Mungkin ti pas araq rezeki tican sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah kewajiban muanas cukup nisab sebulan zakat. Ya ji kewajiban. Laguq mulai merekeng. Wan senu jandi empai kadu kalkulator tu. Ah, itu sungguh lah ya zakat itu kurang duit. Nah, ini itulah penyebabnya. Roh Rabbani kita sedang sakit. Menyebabkan kita itu lupa kepada Allah. Padahal kewajiban. Nane lamun kesugulan zakat kepeng keni semeni kali semeni uni. Kali semeni. Mun ndeq wah zakat tangan 5 tahun. Apalagi ne 5 tahun ndeq wah bezakat. Mulai terus ngitung-ngitung. Entah semeni ya kesugulan. Nah, sifat-sifat ate angen saq maraq nike perlu dibersihkan. Tepersih. Ia membersihkan ruh Rabbani dari hal-hal yang menyebabkan kita laleq lupa jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khawatir timbul. Ia tesugun lalo berjamaah, mulai tedait siq penyakit was-was. Nah, ne kepeng karaq tole gerobak. Wah, kejaq lenting, laguq lawang kede belenting. Dia bedoe ampok-ampok kuni burung lalo berjamaah. Iki penyakit was-was. Nane kelalo ulahang dengan sepin leq bale. Kebetulan manuk bebek lueq bare dede-dede tekarung siq dengan. Itulah yang disebut dengan penyakit Rabbani. Saq araq leq dalem awak niki perlu kita sembuhkan melalui zikrullah. Kuat-kuat zikir. Apa sering tiang sampean. Lamun araq masih jamaah saq masih apot taek masjid. Tiap Senin, tiap Rebo, tiap Jumat, cobaan sekali doang. Mulai telalo jok rumah sakit batin nuni teparan. Lamun dengan isah leq majelis taklim, isah lalo jok masjid, insya Allah iya tao teq toat betul batin. Kan yes, basan almarhum Maulana Syekh, sakit jahil ndeq naraq oatne selain siq beguru ngaji kan. Termasuk sakit jahil. Orang yang bodoh, sakit hati hendaknya kita mengingat Allah. Lamun tebodoh, bodoh hendaknya kita menuntut ilmu. Nah, niki sering tiang sampaikan. Lamun araq saq masih abot-abot gawe sembahyang, abot gawe kebagusan, taek. Lalo periksa di jok tole masjid, tekun zikir, tekun berwirid, walaupun saq ndeq berwirid maraq dengan terus menerus. Laguq cukuplah almarhum Maulana Syekh meninggalkan kita tentang wirid, wirid, wirid saq sekali seminggu, saq sekali sejelo, tiap selesai sholat fardu. Nah, niki wirid-wirid yang ditinggalkan almarhum Maulana Syekh. Ye cara ya oat sakit hati. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, la yasimmul ibadati illa bima'rifatil ma'bud. Ndeq doang terima ibadah sukuq panjak, melainkan panjak senuan tak mengenal siapa yang ia sembah. Sai mauq tesembah? Zat Allah Subhanahu wa taala. Ya ampun, lamun kaitan tentang ilmu tasawuf niki, cara dengan mengenal Allah disebutkan ada tiga cara. Takhalli, tahalli, tajalli. Insyaallah. Lemaq bicara apa ren menu, insyaallah mari kita lanjutkan dengan apa yang pernah saya sampaikan tadi, bahwa mari kita pelajari tentang ilmu syariat dulu melalui kitab fikih. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mangkin lanjutan dengan pengajian fikih masih teleq dalam makruhatum min nahiyati mukhalafati ba'dis sunani aw tarkiha. Kemakruhan-kemakruhan kenyiken saq gawe sembahyang, araq sunah-sunah solat saq mun tetinggalin, lamun tinggalin niki hukum makruh sembahyang teniki. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Makruh Karena disebabkan meninggalkan sunnah-sunnah leq dalam saq nike sembahyang. Araq 16 kelueq. Pertama, al-israr wal jahru fi ghairi mawdi'ihima. Dengan saq salaq pasang, salaq toq kedu, mbe toq saq ucapan bacaan saq keras jaren tebace, mbe toq saq ucapan bacaan saq memang pelan cara membacanya. Contoh, sembahyang Zohor, beleq suaran baca Fatihah misal. Niki makruh. Sembahyang Maghrib salaq taoq poloq mbe saq tebaca secara sir, mbe saq tebaca secara jahar. Ye kenan makruh. Sembahyang Maghrib teduq. Sembahyang Asar beleq suara. Nah, ye aran salah pasang. Mbe toq saq sir jaren tebaca, mbe toq saq jahar jaren tebaca, laguq ndeq nie mun. Ye jaren tebaca. Nah, lamun menyelisih kesunahan niki hukum makruh. Ye kena. Terus saq keduan, ilsaqu adudaihi bijambihi lidzakar. Yakni dengan saq lepas tempel dua betek di atas lambung. Menempelkan betek leq atas lambung. Mbe kenen betek di atas lambung niki kan waktun saq sujud biasa. Nah, jari betek niki nempel leq tu, leq tian kene. Leq lambung teniki. Lamun ie jaren bagi laki-laki, leq dengan khusus untuk dengan mame laguq. Lamun dengan nine jaq memang enten. Kan sampun tang jelasang. Nah, nu hukum makruh lamun ite maraq enten menun ten tegirang sujud kan. Ite mame makruh. Terus saq ketelu, ilsaqu batnihi bifakhidhaihi lidzakari aidan. Semanuan juaq waktun saq sujud niki antara, napi aran, impung kance tian nu masih nepet. Bagi laki-laki. Lamun ie jaren tesujud, impung kance tian masih besopoq, hukum makruh. Ya ampun, lamun ite mame mun tesujud harus entoqan. Adeq saq, napi aran, bedoe jarak tian kance betis teniki. Ya. Laguq lamun masih pesopoq jaren tesujud perekung, kan araq dengan saq perekung sujud menu. Tian kance, napi aran, kance impung niki masih besopoq bagi laki-laki. Lamun dengan nine jaq ndeq. Ndeq ngikuti mantan dengan sujud dengan mame mun jamaah bini. Ndaq. Jamaah laki doang saq baruq nun apabila masih merekut perekung antara, napi aran, impung kance tian niki masih besopoq, hukum makruh. Makruh. Mbe ie saq keempat, al-jahru khalfal imami bi ghairi amin wa ma istasna. Dengan saq beleq-beleq, makmum saq beleq jaren bebace leq murin imam selain daripada amin. Ni beleq anu ni nie si imam. Imam, ye saq makruh hukum, ite jari makmum. Bismillahirrahmanirrahim. Pade kebeleq suare di imam misal. Ha, lamun menu model makruh. Kecuali tot saq pade kebeleq suare, nike saq bace amin. Ndeq makruh no. Laguq mun selainan sinu jaq hukum makruh. Beleq anu nini ye kance imam. Nah, niki makruh hukum. Terus saq keliman, italatut tasyahudil awwali wad du'a'u ba'dahu. Dengan saq pebeloq tasyahud awal dait temun romboq isiq doe, hukum makruh. Tasyahud awal, jamaah. Demen tuah dua rakaat ane tesembahyang magrib misalkan. Ngiken saq tukun tahiyat awal leq rakaat kedue nu Ndaq sida romboq isi bacaan-bacaan selain yang memang sudah ditentukan. Lamun deng romboq hukum makruh. Contoh kan, biasan kan engkah lamun tahiyatul awal niki asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tu nengkah. Lamun deng romboq si dodo saq lain, hukum makruh. Kecuali bareh leq tukun tahiyat akhir. Sunat romboq isi selawat mungkin Ibrahimiyah niki. Atau doa-doa lain jaq tun jaq sunah. Laguq lamun leq tukun tahiyat awal niki dendeq deng romboq. Justru lamun belo lalo enten leq tukun tahiyat awal, ndeq jari makruh malik, bahkan hukumnya batal solat. No. Yang pun mun dengan tukun tahiyat awal no, cukup ukuran bacaan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar terus. Bareh ngeromboq leq tahiyat akhir. Ya niki, laguq lamun tebelo lalo tetukut tahiyat awal disebabkan karena doa araq si teromboq, hukum makruh. Terus saq keenem, tarkus surati fir rak'atainil awalaini. Nah, niki yang biasa niki jamaah. Ternyata lamun tinggalin baca ayat-ayat surat Al-Quran leq rakaat pertama, rakaat kedua, ndeq naraq uzur, hukum makruh. Misal sembahyang mesaq tu biasa kan, et sembahyang zohor atau sembahyang sunat sila. Biasa kan demen kah Fatihah doang, wajib doang membai. Niki makruh. Tarkus surati fi rak'atain. Meninggalkan bacaan surah-surah ayat Al-Quran leq dua rakaat awal niki. Contoh, et sembahyang maghrib atau isya, ndeq mau berjamaah, sembahyang mesaq biasa. Baca kabirang, terus baca Fatihah, waladdallin, amin. Leq rakaat pertama ingat, di rakaat kedua. Ndeq deromboq mana-mana kulhu, adeq saq ndeq makruh. Kulhu doang dait, iya si teromboq, adeq saq ndeq hukum makruh. Qul a'udzu birabbil falaq doang dait, iya wah. Qul a'udzu birabbin nas doang dait, iya wah. Pokok saq ndeq hukum makruh. Atau biasa berjamaah sembahyang zohor. Kan sir, ndeq beleq, baik berjamaah maupun ndeq berjamaah. Sembahyang zohor. Oh, ya biasa tu kepalingan. Ternyata hukum makruh. Allahu Akbar. Dia membaca engkah baca Fatihah doang kadang. Meniraq teruku. Dia nuah baca ayat-ayat Al-Quran leq rakaat pertama hukum makruh. Ya ampun, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suku riwayat, ketika mengimami solat asar atau solat zohor, beliau itu memakai surat-surat pendek. Bahkan diriwayatkan, saq biasa engkawih si baginda Rasul, yakni Qul ya ayyuhal kafirun kanca kulhu doang. Karena leq waktu zohor dan asar. Apa? Waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu. Mana-mana ni yang biasa kontek. Adeq saq ndeq hukum makruh. Semenuan juaq jamaah bini. Leq rakaat pertama, rakaat kedua enggak doang. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, atau kulhu doang. Ya mung kapal iya side kawih. Yang penting dendeq makruh hukum. Leq rakaat pertama, leq rakaat kedua, lamun tinggalin surat atau ayat-ayat pendek, deme ta selesai baca Fatihah, lamun ndeq baca niki leq rakaat pertama, rakaat kedua, hukum makruh. Terus saq kepitu, tarkut takbiratil intiqalati. Dengan saq tinggalin takbir intiqal. Ucapan saq kena Allahu Akbar. Ya aran takbir intiqal selain takbiratul ihram saq pertama ne. Ya aran takbir intiqal doang walaupun sunah, lamun tinggalin ejaq hukum makruh. Mbe kena? Ndeq tuah baca Allahu Akbar nike saya ruku. Ndeq tuah ucapang sami Allahu liman hamidah waktu te i'tidal. Ndeq tuah ucapang kena Allahu Akbar nike saya sujud. Ye aran takbir intiqal. Ndeq tuah baca takbir kena Allahu Akbar nike saya nganjeng, misal rekaat kedua maupun rekaat ketelu, ye mut tinggalin, ye ndeq tuah sebut, ye ndeq tuah baca, hukum makruh. Nah, niki. Pokok inti jamaah, selain takbiratul ihram, ucapan kena Allahu Akbar, selain takbiratul ihram niki takbir intiqal niki teparan. Terus saq kebaluq, tarku adzkarir ruku wal i'tidali was sujudi wal julusi baina sajdataini. Dengan saq ndeq sere bacen waktu ruku. Dengan saq tinggalin bacaan waktu i'tidal. Dengan saq tinggalin bacaan waktu sujud. Dengan saq tinggalin bacaan duduk di antara dua sujud. Macem bae misal. Hukum makruh. Abot. Masih cuma sunnah. Lamun kena menu jaq, ye nah hukum makruh. Bahkan lamun dengan remehang sunnah itu hukumnya dosa. Tarku adzkari, meninggalkan zikir-zikir ruku. Kan zikir ruku, napi zikir? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Nah, ucapan niki ndeq tuah baca, niki kan dasar ruku, ye kena. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Lamun ndeq baca niki hukum makruh. Kedua, waktu te i'tidal, sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu, Rabbana walakal hamdu, kanggo doa. Mun ndeq doa baca kena Rabbana walakal hamdu, hukum makruh. Semenuan jua waktu saq sujud, sujud menu pokon sujud wah. Sujud laguq tedoq bae ndeq wah kena subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Lamun ndeq baca, walaupun pegawean sunnah, hukum makruh. Semenuan jua waktu saq tokon di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Laguq ndeq de baca, hukum makruh. No. Ya, apa harus ketahu? Atau araq nendakan siq jelap. Jelap imam. Kadang-kadang ndeqman tutup bacaan kena Rabbighfirli warhamni wajburni. Ndeq kembe laguq wah taq baca. Ande sepeleng engkat sepeleng wah. Nah, sujud malik. Asal dendeq tinggalin bacaan-bacaan mulai oleh ruku, i'tidal, sujud, tokon di antara dua sujud. Lamun tinggalin bacaan-bacaan yang memang sudah disyariatkan, ya hukum makruh. Terus saq kesiwaq, tarkud du'ai fi tasyahudil akhir. Meninggalkan doa leq tasyahud akhir. Nah, niki atau makruh. Tinggalin doa-doa leq tasyahud akhir. Kan biasa engkah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Hukum makruh. Doa mana-mana saq ndeq wah tinggalin siq baginda Rasul berupa doa selawat Ibrahimiyah. Napi kenan? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Paling koteq niki. Mele ente ronggo isi doa-doa saleh, sila. Kanggo sunnah. Nah niki. Nah niki selawat Ibrahimiyah niki ya saq paling siq seneng siq baginda Rasul. Dait ndeq wah tinggalin. Ande ite mau tinggalin hukum makruh. Terus mbe ya endah? Saq ke-10, adamus sujudi alal anfi, dengan saq sujud ndeq pelentuk irung. Ini. Dengan sujud ndeq pelentuk kebek irung. Hukum makruh. Lamun separo dengan kali mungkin tenin doang. Ni jande. Nah, lamun dengan sujud menuntan ndeq beke irung, jaq hukum makruh. No. Mbe endah saq ke-11, qiraatul Qur'ani fi ghairi qiyami biqasdil qiraati la zikri. Dengan saq baca-baca ayat Al-Qur'an selainan siq waktu nganjeng, makruh hukum. Mbe kena? Katot saq waktu nganjeng tot sunatang baca ayat-ayat Al-Qur'an. Muan ndeq tao tendeq mele ndeq baca-baca ayat Al-Qur'an ndeq maksud tujuan zikir. Mana nikan saloq sujud token alif lam mim dzalikal kitab, hukum makruh. Iya kena nenu. Atau nyikan tesa tokon di antara dua sujud. Maksud tujuan den karena zikir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hukum makruh, iya kena niki. Membaca ayat-ayat Al-Quran selain saq waktu nganjeng, laguq bacaan senun ndeq bermaksud untuk doa atau zikir, hukum makruh. Nah, walaupun solah tebaca laguq ndeq kena tao, kan iya salah pasang saq baruq niki. Ya hukum makruh. Walaupun ayat Al-Quran bacaan, laguq ndeq tao saq memang disyariatkan, hukumnya makruh. Terus mbe ya endah saq ke-12. Hifdu ra'sihi fir ruku'i. Terlalu menunduk kepalanya waktu ruku. Makruh hukum. Kan satu surut, aran dengan saq sujud, ampure. Nah, ni ya kena ni. Otak terlalu bawaq lalo tecaranen sujud, ya hukum makruh. Ndeq engkaq sejajar antara ni kancen ni. Ni jaq aran saq. Ya kena no. Ya makruh. Otak ke bawaq lalo lain. Waktu saq ruku. Nah niki. Hukum makruh. Terus mbe ya endah saq ke-13, satru yadaihi indal ihrami was sujud. Dengan saq pesarung imen waktu saq takbiratul ihram atau sujud. Mbe kena? Ya pun ndeq kanggo, makruh hukum dengan besarung imen. Kembe waktu takbiratul ihram ini harus pengitan menghadap kiblat. Dait mbe dah toq makruh waktu tesa sujud. Kan separo jamaah bini ini saq manung ke si telekung engka. Iya kena iya saq hukum makruh. Ndak. Alut tu leto saq pesujutan dende de lapis malik hukum makruh. Iya kena. Walaupun ada dalam suatu riwayat boleh ini laguq hukum makruh. Lapis ime, imen tesenu isi napi aran, isi telekung ke, atau besarung imen, kecuali dalam keadaan darurat terpaksa nih. Ya ampun, lamun tesembayang. Nah, niki perlu diperhatikan. Anden te alalo. Abiasan kamu sarung imat tika den sande batal wudu te. Mbe tao, le jamaah haji kan? Jamaah haji kan? Usahang lamun sembayang buka. Baris ziarah tu pasang eman. Karena kembe hukum makruh lamun tekadu sarung iman. Apalagi waktu takbiratul ihram atau ketika kita sujud. Terus mbe ya endah yang ke-14, ayyaltafita fi salami bisur'ah kaltifatil tha'lab. Dengan saq nengok kiri kanan waktu salam dembina maraq misal ujat. No. Bahkan tibaratang ujat dari dengan saq salam meninten kena. Apa ndak boleh itu. Kan biasa assalamualaikum warahmatullah. Iya caren. Assalamualaikum warahmatullah. Niaran dengan iya saat kena nu ya tibaratang ujat. Pelikat ujat. Yo nilai dalam kitab niki. Ndaq teminsalang, ndaq girang waktu salikat andang kanan kiri nu maraq pelikat ujat. Mun ujat likat kan enten. Araq dengan salam atau nah iya sanu ndeq kanggo dengan salam, makruh hukum. Lamun araq dengan salam ojok kanan, ojok kiri. Nah niki katibati sa'lab ini. Maraq misal ujat saq likat. Makruh hukum. Ketika kita menengok, no, an yaltafita fi salamihi, waktu menengok ketika dia salam, bisur'ah, terlalu cepat. Katibati sa'lab, ndeq bina sekejelap, maraq misal ujat saq likat. Nah, ndeq, ya hukum makruh niki jamaah. Ndeq milu-miluan, araq. Memang ada orang yang seperti itu. Laguq memang ndeq iya ajaran kita. Araq kan dengan saq demen wah, "Assalamualaikum," dengan harus meni. Ni, "Assalamualaikum." Nah, iya kena. Ada aliran lain yang seperti itu. Nggih. Ndeq milu-miluan. Ternyata hukum makruh. Terus saq ke-15, an yabrukal kal ba'ir bi an yuqaddima yadaihi ala rukbataihi fis sujud. An yabrukal ba'ir niki dengan sewaktu nia sujud penepur lampak iman julu ampun jejengku. Lamun sakit jaq, daraq kalang kanggo. Uzur ni teparaq. Dengan saq sujud, meni kena entah. Sujud no ya kena saq makruh dengan demen sujud kan. Nah, ni ya saq makruh. Lamun sakit jan ndeq makruh. Nah, ya saq sujud bejulukan. Ni, ni, baru ni. Dendeq tesujud saq hukum makruh, demen sujud. Ah, iya bejulu, iya kena. Bejulu nan lampak iman julu ampun jejengku. Hukum makruh. Laguq lamun dengan uzur. Contoh dengan beleq laloq kan. Dengan beleq nu termasuk bareh berat laloq mu makan-makan le jengkun sakit. Nah, lamun sakit jan ndeq naraq kena. Sakit impung betis. Nu jan ndeq makruh karena uzur ni. Lamun dengan saq mampu melakukan sujud secara normal, jaq iya tun hukum makruh, pejulu lampak iman julu, baru rukbataihi, baru jejengku. Terus saq ke-16, iftirasu asbu'il kalb. Wa huwa an yada'a zira'aihi alal ardi fis sujud. Nah, niki endah tukun iftiras maraq, mohon maaf, bahkan niki teibaratang maraq model penukulan basung, muni. Kalb, ndeq kanggo. Lamun bahasan dengan toaq, ndaq girang tukun dulaq delaq, delaq dulang. Iya, wah kena nenu. Delaq dulang, ndeq kanggo. Manan de laun waktu nde araq dengan saq kanaran dengan tukul di antara dua sujud, iya kena saq meni, delaq dulang. Iya kena, iya saq hukum makruh. Delaq dulang. Bahkan seperti anjing duduk, hukum makruh. Ah, ya ampun, ndeq kanggo. Lebih-lebih de yenten de tukun iftiras. Seperti duduknya anjing unin. Wa huwa an yada'a zira'aihi alal ardi, maraq baru ni. Niki ya mun pemenu pekebah. Ya saq ndeq kanggo. Hukum makruh. Makruh hukum jari lamun menu caran tokol waktun tokol iftiras. Nah niki pada dait akin ya ton bicara sama waktu sujud niki. Nah niki araq 16 keluin saq kesunahan di dalam solat laguq mun tinggalin atau menyelisihi kesunahan. Tinggalin tesunat atau ndeq sunat laguq ya mun tegawe hukum makruh maraq tukun delaq dulang baru. Terus saq keempat makruhatun min nahiyati fi'liha. Kemakruhan karena pegawean tu jamaah. Pertama, kaffu sya'rihi wa tsaubihi, dengan saq ngirang pelekuq leko kelambin waktu ne sembahyang, hukum makruh. Laguq kan biasa tite, apa tekeles kadang, ya tudu. Masa udu mulu pak te. Nah, niki ternyata makruh, saq masih bekeles niki. Mu ya to tetakbir kan. Mu anden te anu jaq tebuka julu aden saq ndeq makruh. Nah. Atau tekeles biasan selanan te. Nah, laguq kadang dengan saq ngeles niki melebihi atas mata kaki. Lamun sekedar penggitan mete nain tenu jaq ndeq. Ndeq te makruh. Laguq aran dengan saq ngeles-ngeles sampai setengah betis, keliwatan. Sekedar dendeq ilip mete nain. Lamun dengan keles selanan kan biasan selanan saq sampai bekelumbung mete nain niki. Nah, niki dengan saq keles-keles pakaian. Raf'u basar ila sama. Nah, niki ndaq de doang ikut-ikutan. Makruh dengan saq mengangkat pandangan ke langit tu ni. Nongaq jok atas. Aran dengan sembahyang manike kan. Allahu Akbar. Aran. Laguq dendeq diikuti hukum makruh. Wah, apa bae tedongaq tu atas dan sembahyang. Ada. Niki di dalam kitab dijelaskan hukum raf'u basari ila samai, mengangkat pandangan ke langit dengan saq nongaq-nongaq cara sembahyang makruh. Terus saq ketelu, wad'u yadi ala hasiratihi. Dengan saq keterlewatan meletakkan tangannya di pinggang. Iya makruh hukum. Iya kena meletakkan tangan di pinggang. Atekeng ndeq lete. Mun ete jaq memang iya tesuruq yang kelewatan. Meni kena. Karang kan dengan saq beselekap. Allah. Nah, iya saq ndeq kanggo. Iya kan meletakkan tangan di pinggang ni. Ti tao. Saq tetutup leq ni, teton tetutup ni, no. Ada cara men. Iya saq sebenar. Laguq ni lamun kelewatan yang pun makruh menunta. Ilmu sekali-kali bemeni bae. Karena hukum makruh. Sama hukumnya seperti ini, kena meletakkan lamun kanti meninta tebes sedakep. Hukum makruh. Terus, saq keempat, mashu jabhatihi wa taswiyatul hasa fi mahalli sujud. Dengan saq usap telakar karena araq kelepuk leteh. Lamun tika sembahyang. Lamun tika sembahyang ndaq. Hukum makruh. Kan biasa ndeq tao tata sujud araq jaga batu kode atau kelepuk. Demit. Allahu Akbar. Ya hukum makruh. Kembe napu makruh karena kita telah napi aran mengerjakan sesuatu yang penyebabnya salat kita tidak sempurna. Kan kita salah. Bareh tu sunat. Eng ke depan jaga apa laguq bareh wat salah menujak iya atau tesunahan. Dendeq demen ka sujud idap ke apa. Iya sanu makruh hukum te. Pelaloq apa saq araq leq telakar tenyiket saq sembahyang. Terus saq kelima, naqru fis sujudi kal ghurab. Dengan saq waktun sujud jelut-jelet, bahkan teibaratang kal ghurab, maraq misal gagak. Wade serius dengan sujud saq jelut-jelet no. Den bina maraq misal gagak noto unini. Iya kena. Sujud laguq sekedar manten gagak noto. Iya. Tesuruh tesujud harus nempel julu. Den ndeq saq manten dengan sujud langsung tak. Ayat hukum makruh. Wah nyerang pelantuk ke doang. Bahkan ibarat yang di dalam kitab, lamun dengan sujud saq sekedar menu kal ghurab, ndeq bina maraq misal burung gagak yang sedang mematok. Hukum makruh. Terus saq keenam, jilsatul iqa kal kalbi suratuha ay yaj'alal alyataihi alal ardi wa kadzalika rijlaihi wa yansiba saqaihi. Nah, ya kenang jamaah, malik ente bahas dengan sewaktu ente sujud. Nah, malik kemanten ibarat tangan basung. Sujud de menin tende sujud. Nah, iya sande kanggo. Wade kita, wade serminang beberes sa anu kantukun menu. Iya sande kanggo. Eni terus pelentuk engke menu. Ya, teibaratang anjing yang sedang duduk. Iya sa anu. Ya makruh hukum menu dan. Ni tepelentuk jok meni. Hukum makruh. Terus benda al julusu madda rijlaihi lil kiblati, dengan sa menjulurkan kakinya ke arah kiblat. Lagu segera haran deh. Mun dengan uzul, arangkan dengan sa mangkin sembahyang betelujun. Lamun sakit ja kanggon. Lagu lamun ndeq sakit mu tiba-tiba betelosor enten tukun tahiyat. Ya sa hukum makruh. Kecuali dengan sa mungkin sakit tekeng, sakit ndeq tao intin sila. Nu jan ndeq makruh. Lagu lamun dalam keadaan normal menjulurkan kakinya ke arah kiblat niki, ya sa hukum makruh. Terus benda al-iltifatu biwajhi li ghairi hajah. Dengan sa girang likat sembahyang, ndeq araq keperluan. Araq endah niki dengan sembahyang menunta. Dengan liwat. Sami Allah liman hamidah. Makruh hukum. Niki sebuah penyakit, ndeq no sengaja. Lagu memang mungkin kebiasaan. Aran dengan sandem sembah, demel adem paya belikat. Sami Allahu liman hamidah. Apalagi dengan yang liwat ndeq. Kumat. Dengan sa menengok, oh, ini nilai dalam kitab nih. Dengan sa girang likat sembahyang, nyikan sembahyang likat. Ndeq neman dengan liwat, ndeq dengan liwat doang, adeq paya bae menyerero likat tandang. Nah, niki makruh hukum. Makruh. Orang yang menoleh dengan wajahnya ketika sholat tidak karena hajat keperluan. Terus sa kesiwaq, basqu fi ghairi masjidi, dengan sa betijuh. Araq tijuh anu mo. Peh uni leq julun. Atau ton saya, deken saya sujud niki makruh. Andin misal araq tijuh tenunda tenyerang be uni. Duh. Nah, andin sandeq makruh, dendeq berludah unin di dalam masjid ketika kita sholat. Ayyaminihi au qiblatihi, dengan sa betijuh jok kanan atau jok julu. Hukum makruh. Terus sa ke-10, qiyamu ala rijli wahidin. Dengan sa sembahyang sengaja si panggen lalo, mungkin imam. Belo lalo ayat, terpaksa naik setoen sing nganjeng. Hukum makruh. Nah, niki yang kena. Makruh. Makruh hukum. Atau araq kadang mu nain senun tom pemeno. Makruh niki. Hukum makruh. Ya, orang. Hah? Mun sekedar ne anu jamuk sisi panggen lalo ndeq. Lagu kenen saq makruh niki saq angkat engke pe nain setoe. Ya kena. Ya ampun, wa huwa ma yusamma as-safnu. Ya, para safnu dengan saq nganjeng si nain setoe. Lasqu ahadar rijlaini bil ukhra lirrajuli wa huwa ma yusamma as-sabdi. Dengan saq perungguq nain kance nain. Mungkin saq bareng nu masih araq kena. Ndeq njaq meni. Ndeq mbemeni. Laguq lo ampak nain nu pemenu. Ya kena niki makruh. Makruh. Amun ngereneng jaq, berarti ngereneng. Ah, itu karena uzur nih, para. Karena araq sebab kan, lamun ndeq meno segerah teaq menyebabkan makruh. Terus ke-12, tasbikul sabi, dengan saq girang bertasbik. Mbe kenan bertasbik dengan saq, lamun nike sembahyang girang bemeni, ie aran tasbik. Payah bemeni nike sembahyangan. Kan araq dengan saq, nah, ie kenan makruh hukum. Teselesaian julu adeq saq, insyaallah nanti kita lanjut ke bab-bab yang batalkan sholat. Saq ke-13, as-salatu mukhtasiran. Wa huwa wad'ul yadi alal khasirati, saq baruq no kenan. Yakni sholat yang meletakkan tangan di atas pinggang. Al-ihtizaru yumnatan wa yusra, dengan memukul arah kanan dan kiri. Memukul arah kanan dan kiri maksud artinya kan saq sembahyang, ya mungkin sifatnya main-main di sini. Ayyurawwiha ala nafsihi fi shalah. Makruh orang yang bermalas-malas ketika sholat. Mbe kenan bermalas-malas, ndeq araq angen sembahyang. Induan deh takbir doang. Alah. Ya kenan malas. Harus, memang harus kita semangat. Dede bareh, ie kenan. Hukum makruh dengan sembahyang induan deh lah. Ndak ada semangat. Mungkin karena ngantuk dan sebagainya. Terus saq ke-16, wad'ul yadi ala famihi au anfihi bila hajatin. Dengan saq meletakkan tangan di atas hidung. Sembahyang kayak menu. Ah, tu. Itu termasuk makruh. Terus mbe endah syaddul wasati. Orang yang mengikat perut. Tali engketian. Mungkin sabuk kenceng lalu ndeq tali eret engketian. Hukum makruh. Muqaranatul imam fil fi'li, dengan saq berembaq pegawean imam kance makmum, makruh. Takbir imam berembaqan takbir. Ruku imam berembaqan ruku, hukum makruh. Lamun tenyenjuluq, batal. Lamun teberembaqan, makruh. Nah, pegawean imam adeq tesaq ndeq makruh, ndeq batal, murian doang sekediq, mengiringi unin teparan. Jangan menyamakan. Lamun menyamakan, hukumnya makruh. Terus mbe endah yang ke-19, at-tasaubu, dengan saq ngoam nike sembahyang, hukum makruh. Kan wah bicara hadis, lamun tengoam jarak, tungkem. Ni ngomong, nike sembahyang nike hukum makruh. Apalagi dia bersuara. Ndeq bersuara doang, wah masih teng ngoam ngangaq nike hukum makruh. Usahakan pijet bebiwih tedenden sampai ngangaq. Boleh untuk menghindari hal-hal yang sifatnya makruh. Terus saq ke-20, isyratu bima yufhamu li ghairi hajatin. Memberi isyarat. Araq kan dengan saq sembahyang, nike sembahyang memberi isyarat. Hukum makruh. Ada misal bayi dia datang, nike dia tukun tahiyat, asyhadu an la ilaha. Papuq, papuq, mbe tao apa misal? Asyhadu an la ilaha. Dan ia hukum makruh. Ia kena memberi isyarat ketika sholat. Atau ndeq bemeno, selapuq no, ia kena sabar no. Memukul-mukul ketika sholat. Aiq bangkal, ya put tebalaq lalu. Dendeq takbir munyi ke apa-apa masih nyala. Suruh tanu, wah ndeq araq tepikirang lain. Iya sebabne kehusuan. Aiq nike bangkal. Atau apa tegoreng, mulan sembah, mun ane nebing isyarat anak natu bain. Iya saq kena nenu. Maksud nenu kena ia memberikan isyarat ketika sholat hukum makruh. Dendeq ikut-ikutan walaupun menunten dengan Mekah. Karena mun dengan Mekah ya kadang-kadang. Selapuqmu. Nah, ketika memberi isyarat ketika sholat itu adalah hukum makruh. Farqa'atul asabi, merenggangkan jari jemari. Takbir merenggangkan jari jemari hukum makruh. Allah menuntan takbir. Atau waktu saq tokol terlalu renggang dan tepolo imat lianun. Harus biasa. Dendeq merenggang meno. Hukum makruh. Terus saq terakhir, yang ke-22, al-istinadu ila ma yasqutu bisuqutihi, yakni dengan saq bersandar waktu tokon tahiyat akhir, taoq saq bersandar taoq betimpe kire-kire barang anu lebung. Atau tuleq lawang. Si uzur. Kan aran dengan saq deme tokon tahiyat. Nah. Berembe engke tadah. Araq taoq besandar. Ande ne lawang sandar taq menut. Mancaran sanu. Mu tibe-tibe ndeq ketaon bareh araq dengan tame. Kan sebab batal sembahyang. Tebukaan kan meninten. Ye kene leq dalam kitab. Bersandar terhadap sesuatu yang kira-kira kita akan jatuh. Anden barang lebung ape jaq, ye to tebetimpe. Hukum makruh. Bareh berembe engke tadah mun nu lepas, nusur te atau ngalaq te. Ye kene. Yang terakhir, orang yang istinadu bersandar ila ma yasqutu, ke tempat-tempat bisuqutihi yang jatuh, yang mudah jatuh. Artinya baruq leq lawang dendeq tebesandar, ndeq teketaon bareh tebukang te lawang, ngalaq tejari, atau leq tembok yang kira-kira rapuh, atau barang-barang kayu tot sano ya, lebung niki. Ya hukum makruh. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Insyaallah lemaq bicara babu yang membatalkan salat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Lemaq bahas hadis. Jadi bau baca hadis mangkin niki karena wah tengari laloq ta. Silaq mungkin araq saq teketuanan. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Wajib rukun, nggih. Nggih. Sentutu. Rombo. Oh, nggih. Alhamdulillah. Jadi sampun tang jelasang niki. Iya, wah, paran aran, kan iya aran masbuk. Ada dua macam, masbuk yang kita dapat rekaat dan masbuk yang tidak dapat rekaat. Lamun araq caren saq bau tetanggung isiq imam, walaupun saq sepeleng bacaan Fatihah, minimal telu ayat niki bau tebaca, kan ndeq sempurna. Asal dendeq telale, meni kenen. Ite dateng, wah akhir surat. Ite dateng, deme tuah dateng, ndeq tepaye baca kabirang. Laguq langsung te. Langsung ndeq te araq sibuk macem-macem. Deme lah ketaon te nenggi sujud, imam dateng. Mulai beniat. Ande te usolli fardhu subhi. Allah. Ah, pas. Mun ie kan leq imam te senu leq akhir surah. Ite, Bismillahirrahman. Mbe saq mampu ndeq baca kaq Tuhan. Ndeq perlu ngentuk bareh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Allahu Akbar. Ndeqman tutukan. Allah des demilu. Ie ren tanggung isiq imam niki, ie saq sah orang masbuk maraq meni. Lamun ndeq dateng, payan ndeq ape senu, payan ndeq baca kabirang, padahal wah imam wah enta tutuq ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Tiba-tiba baru dia kena Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Allahu Akbar. Harus dia sentutuq petihan. Sede sentutuq petihan. Alur wah bareh te anu. Nggih. Ie to desa ngeromboq. Karena kemben araq jeden de masih araq kesempatan de baca Fatihah, laguq mun de isi barang sunat. Kabiran anu, ie sebab mampu menu. Nah, laguq lamun semua pertama dateng, dende deman misal katuan ya, napi aran ya, sempat baca Fatihah sekedar dengar wah entah imam ruku doang, Allahu Akbar, ite dateng. Dende anu langsung doang. Allah beniat. Allahu Akbar. Langsung de ruku, mauq de rekaat niki. Wah tetanggung wah si imam saq baruq no. Nah, wah tetanggung karena ndeq naraq jeden tenu langsung te. Ane lamun araq sibuk saq lain masih araq kesempatan, ya saq hukum ndeq bau tetanggung si imam. Ya niki. Ndeq tengentuk lamun dia mau ruku. Lamun wah itidal, dia to dia dateng, jangan entuk deh. Ya, enggak. Anden itidal to dia dateng, dia mau rekaat. Lebih-lebih nuhan saq sujud. Wah saq sujud pun, dia midah takbir, langsung dia sujud. Bareh dia ngentuk malik. Nah, niki. Pokok lamun sendeqman ruku atau kenyikan ruku terdait imam, langsung dende depan yang beniat doang, anden ruku, dia nyerek ruku. Ya, sebau supir bau tetanggung, apa, penumpang bau tanggung isi supir. Nah, ya sekadang salah, araq kadang-kadang kan. Nah, ya ampun ite imam endah mut ketaon tan tok tek tok tek nin anu trumpen dengan ane araq telat wah ade sunat ngonean teruku ite imam. Sunah ete anti makmum ade mau rekaat. Laguq kadang endah makmum ndeq nini ngerti. Menu kengoneq dan imam ruku masih sin senyeh nia selapuq. Dong tenyerek, iya rentenden mungkin ti imam ngoneq ruku. Yo ite rentan ti hadet mau rekaat. Allahu Akbar. Ninde pa iya betem rasa tau. Saq barang-barang lalu. Iya salah no. An, lamun menu model jaq kan araq. Imam Allah ngoneq ruku maksud wanta ketan dan makmum maraya telat. Ade saq mau rekaat bareng ruku. Ite makmum tengerti, imam endah harus ngerti. Ngerti imam, ade mau makmum te mau rekaat. Ite saq tantih tengerti dendeq macem pegawean te. Rasa lim bekerem, rasa lim bekoek julu lalu. Harus taji cara-cara te berjamaah niki. Niki adab tata cara kita untuk berjamaah lah untuk pedalem ada. Bagaimana cara orang sholat berjamaah? Mbe taoq, andet ndeq mau kunut, mbe taoq tebekunut, andet ndeq mau. Pokok lemat bicara. Terlebih dengan saq dateng leq rekaat kedua kan. Kan ndeq mau kunut. Kunut itu adalah, atau nggih rekaat kedua. Bejarin, nggih. Iya, dateng leq rekaat kedua. Atau dia lamun nyika lalu milu ngani laguq wah te anu kan, wah te itidal tun. Milu ngamin. Bareh nia ulange malik. Waktu dia ngentuk. Nah, niki kaitan tentang kunut. Bahkan ketika ndeq kunut, mbe taoq genti isiq sujud sahwi. Kan sampun tebicara mana yang disebut dengan sunnah hayat, mbe ya para sunnah ab'ad. Nggih. Mungkin sekedar niki katuan nggih. Menah ndeq araq, mari kita sama-sama tutup dengan doa Fatihah khusus untuk inaq amaq masing-masing, baik yang telah meninggal dunia maupun yang masih hidup, keluarga famili saq wah meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bi ghairi hisab. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kedua, tipaq keluarga saq nike dalam keadaan sakit, baik sakit leq bale, sakit leq rumah sakit. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala mengangkat semua penyakit yang ia derita, sehat lahir batin, diberikan ketabahan, kesabaran menerima ujian dan cobaan dari Allah Subhanahu wa Taala, barokah daripada kesabaran, insya Allah yang tampun segala dosa salah. Mudah-mudahan sehat lahir batin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tipaq keluarga pamilet saq araq leq rantauan, luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah, mbe pun juaq taoq. Mudah-mudahan jaran Tuhan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Taala, kuat iman Islam, tetap dalam keadaan sehat walafiat, temurah rezeki saq halal barokah, tican umur belo, umur belo hingga kembali ke tanah air dengan selamat, kumpul dengan keluarga. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tipaq ite selapuq saq masih irup, baik yang hadir maupun yang belum berkesempatan hadir. Mudah-mudahan apa yang menjadi niat dan hajat baik kita masing-masing segera dikabulkan Allah Subhanahu wa Taala, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang, mati dalam husnul khotimah. Dait mudah-mudahan ite selapuq adeq bernasib baik menunaikan ibadah haji rukun Islam yang kelima ke Mekah Madinah dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا إلى رمضان. اللهم بلغ مقاصدنا إلى مكة المكرمة ولزيارة في مقام نبيك المعصوم محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. افتح علينا فتحا قريبا، افتح علينا فتحا قريبا، افتح علينا فتحا قريبا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Kurang lebih penyampaian tiang tunas maaf. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم